Jim aja ya. Wah, Jim nggak mau diajak kali ya. Ya kita aja mainnya. Ya. Gua kira kagak mau diajak kali. Enak aja lu, gua ditinggal nggak diajak main. Ayo gambreng, gambreng, gambreng. Gambreng, gambreng. Wait, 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 sorry kak. Wait, gambreng ya. Kambing pak. Ya. Ah, si Jimmy jaga. Ayo, ya, ya, ya. Ayo masuk, masuk. Kita ngumpet di mana nih? Ya. Woi, 1, 2, 3. Wait. Waduh, mana nih? Wah, kagak ada. Wah, gimana ngeliat lu? Ah, yang itu aja 1, 4, 4 ya, 5. 5 dah. Jadi, nah, baru udah kecari dari ya kemana nih? Ya, ayo lu. Ketahuan jaga lu, kemana lu? Gua cari ngumpet. Wih, wih. Wah, kagak ada ya. Di mana? Wih, wih. Wah, wah, ketahuan deh, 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 lari deh. Wah, si Wiskin curang, matanya ngeliat tuh, melotot aja lu. Wah, terus, kagak kena. Waduh, gimana nih? Wah, bagaimana orang lu yang curang sih, lu ngintip itu, mata lu kelihatan tadi. Kagak lah. Udah lo kalau jaga, jaga aja, Pak. Ya, lancar dulu lah. Ya dulu, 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 lu, lu gimana sih? Lah, nih kita ondel-ondel, kita kelilingin aja bagaimana urusannya nih. Ya. Ayo lari, wait, wait. Ih, kagak kena. Ih, kagak kena. Aduh. Wait, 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 bang, bang. Wah, ini, ini, bang. Waduh, lu dah, diam aja sini dah. Aduh, gua mau kejar-kejar ya, no. Tuh kan, nah, ya lari ke sana nih. Wah, ini kagak kena, wih. Wah, Sweet Kim, jaga lagi, Sweet Kim. Waduh, lu boga lah, lu. Nih, jaga, no. Udah, udah, jaga lu. Wah, gua kagak jaga. Lalu lu tuh, lalu lu curang mainnya tuh. Lah, gimana curangnya sih? Orang gua nggak curang, gua ngeliat tadi, lihat deh. Udah jaga, mah jaga aja, lihat. Ya, ya kita jaga, jaga, jaga dulu yuk. Asik. Waduh, si Sweet Kim jaga lagi. Ih, gua enak aja. Ya, waduh, aduh, sandal ada nih. Ya, lah, lah, lu udah jaga deh. Ya, gua ganti dulu. Tapi lah, ya, aduh, aduh, lah, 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 lu disuruh jaga lah, malah jadi jatuh deh lu. Ya, ah, masih badut, kenapa nggak jatuh lagi? Aduh, nah, bangun lah, bangun. Lu giliran lu jaga no. Ah, aduh,